Opowiady dla dziadka. Wanda Chotomska. Kto ci opowie o dawnych latach? Tych lat naoczny świadek. Jak kraj nasz rośnie, jak ludzie rosną, opowie ci twój dziadek. Otworzy serce, kieszeń otworzy. Podsunie czekoladę, z twoich sukcesów się zawsze cieszy. Kto? No wiadomo, dziadek. A jak coś psocisz, a jak coś naknocisz, a jak trzeba spytać o radę, to kto za uszy wyciągnie z biedy? Wiadomo, zawsze dziadek. Więc wnuki proszą, żeby w kwiecianiach nie chować kwiatków pod ladę. Dziadek ma święto, kwiaty dla dziadka, wiwat, niech żyje dziadek. Z okazji święta babci, ja dzisiaj babcię nauczę, jaka powinna być wnuczka i jaki powinien być wnuczek. Po pierwsze, proszę babci, ja już od dawna uważam, że nic tak wnucząt nie zdobi, jak piękny uśmiech na twarzach. Uśmiech jest dobry na co dzień, a nie tylko od święta, więc wnuczek ma się uśmiechać, a wnuczka ma być uśmiechnięta. Po drugie, z czajnikiem w ręku również jest wnuczką do twarzy. Każdy radośniej wygląda, kiedy herbatę parzy. Po trzecie, chociaż wnuczek czasami szklankę stłucze, przy myciu naczyń także dobrze wygląda wnuczek. Po czwarte, proszę babci, po piąte i po szóste, niech babcia nigdy więcej nie pierze wnuczkom chustek. Wnuczęta chcą się bawić, a moim skromnym zdaniem zabawą jest i fraszką dla wnucząt takie pranie. Po szóste, proszę babci, wnuczki powinny gderać. Dlaczego nasza babcia nie chodzi do fryzjera? Włóż babciu nową sukienkę, niech cię uczesze fryzjer. Posłuchaj babciu radia, obejrzyj telewizję. Już nie myśl babciu o nas, o sobie babciu pomyśl. Czy babcia nie uważa, że to jest dobry pomysł? Marek jak ma parę złotych, to do skarbonki je wsunie, bo on oszczędza na rower. A ja oszczędzam babunię. Sam swoje rzeczy posprzątam, sam swoje łóżko pościelę. Po prostu babci pomagam codziennie, nawet w niedzielę. Babcia mi zawsze dziękuje, przytuli, pogłoszcze po głowie, a po kolacji wieczorem ciekawą bajkę opowie. Czasem o śpiącej królewnie, czasem o Szklanej Górze. Więc oszczędzajmy babunie, by żyły nam jak najdłużej. Babcia to są miłe ręce, książka, herbata słodka, śmieszne słowa w dawnej piosence, suknia dla lalki i szarlotka. Babcia to bajka, której nie znam, pudełeczka, perfumy, włóczka. Babcia to mama mojej mamy, a ja jestem wnuczka. Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Babci i Dziadka. Dużo zdrowia i szczęścia. Wszystkiego najlepszego i wielkich marzeń na przyszłość. Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Babci. Życzę ci dużo zdrowia. Dziękuję za to, że mi robisz najlepsze ciasteczka. Jesteś najlepsza. Dziękuję za to, że zawsze robisz jedzenie to, co chcesz. Zawsze, gdy przychodzisz do nas do domu, to masz coś dla nas. Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Babci i Dziadka. Życzę dużo zdrowia, pomyślności i abyście długo żyli. Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Babci i Dziadka. Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Babci. Dużo miłości, zdrowia, szczęścia i żebyście długo żyli. Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Babci i Dziadka. To tyle.